Sa saging po, magkano sir? 60 per kilo. 60 po. Sige po, 1 kilo. 1 kilo po. Official. Lakatan. Sige po, 1 kilo. Sakto tayo. Walang kasalanan. Mas maganda po yung sasakyan mo dyan. Kia. Nice. Matipid po yan. Meron. Sana all. Galing Lopez bro. Bilis naman. Ha? Hindi man ako natuloy. Tabugon, galing sana doon. Shout out bro, anong pangalan mo bro? Aldrin. Aldrin. Imperial. Shout out kay Kuya Aldrin. Ingat, Slods. Ingat. Maliit lang yan. Oh, mamaya may malaki oh. Op, op. Sige, pasok. Salamat idol. Sana all. Di po, ano, nagmumotovlog kami, camera baga po. Nakilala ako ay. Opo. Sige tay, salamat tay. Nakilala po ako ay. Paano masabi? Opo. Kaya matagal ako makarating sa pupuntahan. Pag may nadaan na may sira, tigil. Hey sir. Pinay meron pa akong hangover. Naaalala mo pa ba? Nung